Pinia bangkani lena lituma fan Voreng Awarsai puthak sila bangso video lang nang than pachini pon ikpo lapen kopia Voreng Awarsai ma kon ana vacancy sistema lapen koson se ka apply ning mala bangso puthak bangkana litum klarda kalam la bangso video long si thek pon long ikpo tangti aprang si KARDOM kado kave KARBTH 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen nali tum jong sila bangso YouTube channel long ka homri milang pule ke chingon pen subscribe ikon lapen adung het jong si bel arjan do pulte nali tum berik denon lalo boleh monon pin nili aja son lela bangso YouTube channel long nili upload pons tami nali tum mobile long an notification nali pen nali tum berta karj long da prang ya fan lo tangti pin nila bangso Voreng Awarsai puthakle pathiek pen chithan polonang la pen lang polonang non chithan polonang Indian Navy SSR Recordment 2003 la bangso puthak lapen name of post bang adak Agniveer senior secondary records lo lapen number of post bang ekadu kawe pendak 1365 andak pipon iklo nali tumle screen ong lang ikon lapen male atuma fan dak 1092 andolo lapen female candidates atuma fan dak 273 an daga post thakpon iklo lapen name of organization bang Indian Navy lo lapen name of beach bang adak November 2023 to 2023 lo lapen name of scheme bange Agniveer scheme lo lapen the duration of service bang da 4 years lo lapen mode of application bange online si nalitum jogdun ignang pu lapen training view bange dak INS Chikka Odisha mulom si dak training view bange en pon nalitum la screen long thek pon long ikpo lapen eligibility criteria of Indian Navy SSR recordment bang la sonelo age limit la bang kenali tum dak thek pon long ikpo lapen material status bang only unmarried Indian male and female candidates are eligible for enrollment as Agniveer shall not permitted to marry during their entry of 4 years la song bong ada masar mate piso stame piso sumis stame chiraire dat nang pola pen penan stame also atop stame penan dode dat nang pola bangso 4 years ang bongke la pen ke apply dun noing la bangke also ke entang la pen penan kido tang abang fitum ne nalitum la bangke jogdun long lelo la pen education qualification bangke la sono the education qualification bang candidate must have qualified 10 kalite 12 ki untang abang pinang po lape application fee bang dak category wise sidak thak pon iklo mate category sidak thak pon iklo general lapen OBC tum 550 plus 18% GST nang po lapen SC ST latum tadak 550 plus 18% GST nang ikpolapen payment mode bangke debit card kalite credit card kalite net banking pensi nalitum pi nang po napen kay planning kuson ma pulde nalitum labangso video description along stame link long igi kali pulde nalitum labangso article along wang pen stame nalitum dakpen apply dun ikmelo napen kay planning abang kela son hello kay kia son nalitum la apply link long bear pen nalitum aprang si login ni pandag registration paprang nang po registration date pen finalitum login nang po lapon personal details lapon education details lapon kinang so documents nalitum upload ignang po lapon upload ik date pen finalitum application fee bang pay nang po lapon submit nang po lapon kijutsi bang nalitum labang so application form labang nalitum teni ni pin print out nang po lapon date aputhak lang po nang kicheng pon dak ka apply kicheng pon bang 29 May 2023 pen lapon non last date bang dak 15 June 2023 lo lapen labang so article long wang laten nalitum dak pen stame apply link long pon ikpo online apply link lapen advertisement details stame nalitum dak pen lang pon long ikpo selection process bang dak sono short listening computer basis online example lapen written exam mate PET lapen recordment medical examination po lapen dak stage 1 bang tadak pinaan ki tok pondo type of exam and computer basis exam lo lapen medium of exam and the question paper will be Bengali Hindi plus English lo lapen total marks 100 lo type of question bakke objective types da pipon po multiply choice lo lapen number of question 100 do po lapen duration of exam bang 1 hours lapen standard of question paper bang dak 12 standard syllabus lo lapen syllabus the question paper will the compress for the section in
English, Science, Maths, lapen general awareness lahi huila, lapen negative marking. Candidates shall not be there the plenary negative marking for wrong answer given the candidate. Take talk point oral lapen stage 2 bang written exam paid PFT lapen requirement medical bang dakta ke talk point ola aprang si test la bang ke 1.6 kilometer running nang po 6.30 minutes ang bongsi mela tumbange lapen female tumbange dak 8 minutes lapen square mate antag uthak baithak labang ke nalitum male tum 20 lapen female tum 15 lapen push up wang dak nangne female tumbanga male tum 12 lapen beach skin sit up wang labang ke female tum 10 an pipono requirement medical examination kitok lapen pena andak du ik mered list fanta APHUTHAK dak tok ponikla nalitum langpon ik tamelo lapen la sonol la sining hang abang pu abang pietum nalitum jogdun example jogdun igon lapen apply dun igon kaduka ve details nalitum labang so article long wang penstami langpon igme kali pulutin nili telegram channel long stami advertisement alo kiseni afan nili bor ipon ikpo lapen dia ikta par nisimulam nili ka upload pon APHUTHAK bang advertisement nili sen ikpo pulo amatsi technical issue do ko mani listen un edalo la sima dule panisi mate patimi mulama video kelang banga links tami naing pulten nang contact gon ali tum jong si jog duni apply duni pulote nili apply links tame nang senik po asipinia video long bang tani li labang so short information ali tum phan na wan pig lo la sining hang abang pu abang phi tum nali tum jog dun igon lapen try dun igon asipinia video long bang ni la ansikang tonik po la si do mithak me kaduka ve carbitish 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fast tame nili hen pen KARDOM